Arkadaşlar İlk Şelalesi'ne geldik. Gidiyoruz. Kamp alanı biraz geride kaldı. Bir yer şaşırttı beni. İlk Şelalesi Teşvikiye Çınarcık Yalova. Camurevler.com. Şöyle bir çektim de. Böyle gidelim. Looking for a one night stand, but I'm looking for the one tonight. Do you understand? Everybody wants something on a Friday, and we out for work. And I'ma sip something this high grade, I'ma let it burn. And girl, you can join, you can get involved. Yeah, baby. I'm just telling the truth. Oh, I just wanna say, just keep up the word, just keep up the word. There's something between me and you. Just keep up the word. Just keep up the word. Could it be true? Everybody wanna have fun, let loose at the end of the week, with a little sugar on the side. Keep it sweet for me. Evet arkadaşlar, can you see? Holla if you wanna get down. Holla when we're up in your town. Oh yeah, yeah. It's Friday and you're off of work, and we can sip something of this high grade. Yeah, watch it burn. Girl, you can join, you can get involved. Just telling the truth. Just keep up the word. Just keep up the word. Alın bırakın burada. Just keep up the word. Just keep up the word. Could it be true? Onda taşın şeyine denk geldi biliyor musun? Taşın simli yerine. Taşın simli yerine denk geldi. Tak attı yedi. Şu. Kameraya taktım ben. Ses normal oluyor. Canavar gibi oluyor. Ben de varmış burada. Ekrandan uzak duralım. Ana vallahi terledim. Üst yanağımdan ter damlıyor şu an. Vallahi yeminle üst yanağımdan ter damlıyor. Aynen ya. Sıkıntılı. Resmen üst yanağımdan ter damlıyor.